Hello, my dear brothers and sisters from Nagaland. Etia bi moi Ishwar laga naam te Naga manu khan kiman ase, sob osor te Ishwar kotha kobole moi laga channel te ahi ase. Sob manu moi laga channel te sa khan welcome kuri ase. Aru etu bi moi khan ekeloge mili kena Ishwar kotha hunibo karne moi laga channel te ahibi. Aha khan sob ke moi welcome kuri ase. Ishwar morom para moi khan ekeloge enika YouTube te, online te Ishwar kotha kohi kena log pabole Ishwar para jiban bhal, homoi bhal dia karne moi khan laga Prabhu Ishwar Jehovah ke bi bishi dhanyabad di ase. Aro Ishwar laga homoi, Ishwar laga din etia bishi jaldi ahi ase. Prithibi khatam hobole Ishwar laga kotha, Bible kotha pura hoi kena sob jaga te Ishwar Bible te ki koise ahi ase. Etu nimite moi khan prithibi te etia toh Jisu Krista loi kena atma te tayar kuribole thaka homoi ase. Etu logote aru bi kon manu hoile bi Christian manu khan family te baba ama para loi kena chutu dangor kiman ase, sob bi Christian mani ase. Etu nishina moi khan Christian laga niyom te thaki kena ek din prithibi chari kena moi khan jabole ase. Etu nimite etia moi khan atma te uthi kena, nakhomai kena, watchful, moi khan Ishwar ke rukhi bole homoi ase de. Etu nimite moi Ishwar para moi laga jiban bi bhal rakhi dia nimite, bachai kena ania nimite, aro life jiban bhal para thakia Ishwar para bachai kena jaya kuri kena ania nimite, moi khan laga Prabhu Ishwar ke bi bishi khushi pai kena aji bi Ishwar kotha kobole ahi ase. My dear Christian friends, brothers and sisters, and my loving dads and mom from Nagaland. Ahibi, moi laga channel te hosa Ishwar Jehovah laga kotha ki ase, moi hitu koi ase. Aji moi kobole kotha tu, topic tu hoile, prithibi sansar, the heavens and earth shall pass away, but my word by no means pass away. Prithibi tu, or heaven, sansar, heaven tu, sorgo tu, aro moi khan thaka prithibi tu ek din harai jabo, ek din jai jabo. Hoile bi Ishwar laga kotha ketia bi naharaibo koa laga kotha te base kuri kena Ishwar kotha ekta kobole mon ase. Bible te nacha agete ekta introduction enika koi ase. Ishwar para prithibi banaise, akash banaise, ocean banaise, aro tate plants and animals ki tai khushi pabole banaise, sob banai kena khotom hoise. Hoile bi Ishwar para etu tai bana logote ekta khushi napa thakise. Kile mane tai bana animals khan, plants, ki sundur sundur, beautiful creation, creatures, tai bana toh bhal thakile bi, tai ke kon para bi thank you kobo nai. Tai ke bhal ase kobole kon bi nai. Etu para Ishwar last te, after some years, maybe after 100, 200 years, prithibi bana pasate, bishi sal hua pasate, oh, nohoi, manu banabo lage, koi kena, manu ke moi nisina banaibo koi kena Ishwar para tai manu banaise hobola. Adam tu. Adam banai kena bi tai ekla thaki kena bishi sal hoise hobola. Hoile bi kiman sal thakise Bible te record nai. Tai ekla lonely, kotha nai, kam nai, chupchap thaki, thanda thaki, etu nimite tai ke morom hoi kena, tai ekla thaka tu bhal nai. Tai nimite ekta maiki tai ke support kuribole, help kuribole ekta banabo lage koi kena maiki banaise. Aru etu pasate prithibi te ki ase sob tai ke dise, sob tai khabole dise. Manu ke Ishwar khushi paise. Kile mane tai nisina kotha kobo parise, aru tai nisina jinda life thakibo parise, living soul banabo parise. Etu nimite Ishwar toh bishi khushi paise. Adam bana din pra itya tak kiman thousand years hoise. Ishwar toh bishi bhag toh khushi pa nai. Kile manu pra pap kura karne bishi hajar sal manu ke bi Ishwar laga kotha pra murai dise. Ishwar laga kotha pra pestilence, bimar pathai kena, nohoile ba ekta law, hukum para pap kura manu khan murai dise. Aru etu pasate Ishwar pra generation, generation, nation, nation, eneka banai kena aha bishi sal hoise. Itya prithibi te Abraham te dia Isaac laga bacha, Esau Jacob pra generation 12 tribe, 12 bacha pra 12 tribe, etu pra country alag alag te kiman hoise. So, Ishwar pra banaise. Tai laga prithibi bana laga din kiman sal paise, jaise, manu pra etu bujibo napare, discover kuribo napare. Itya Ishwar pra bana heavens, elements, stars, moon, sun, aru akas, aru prithibi, pani, animals, plants, tai kiman bhal banai kena ase. Etu sob manu ke dise. Manu pra khabi, manu thakibi dise. Etu jaga te thakibole manu bana tu, hey, Christian manu, Bible saile Ishwar pra manu tu muribole bana nohoi. Prabhu Ishwar Jehovah ke mahima kuri kena, glorify kuri kena, tai laga naam worship kuri kena, sorgo te angels khan kenika ase, etu nishina sansar te bi, prithibi te bi, Ishwar Jehovah, Jisu Krista laga naam te worship kuri kena, khushi pra ki khabo khai kena, tai bana laga plants and fruits, janli janwar nimite bi tai khan khabole, chiriya nimite bi tai khabole, manu nimite bi moi khan khabole, sansar te bishi banaise. Tai bana sob khai kena thaki ase. Etu ke malik hobole Ishwar manu ke, apni hi etu prithibi te malik hobi de. Ki moi banaise sob apni nimite, ena koise. Hoile bi Ishwar kotha koi kena tai atma Ishwar tu jai jaise. Etu time te nai jani kena pap tu ahi jaise. Satan tu ahi jaise. Ishwar laga hukum, Ishwar pra nakuribi koa, nakhabi koa, etu Satan pra kuri dibole, khai dibole, pap lagi dibole, kotha namanibole, Ishwar kotha namanibole, Ishwar laga kotha te najabole, Satan ahi kena misa kotha koise. Ishwar pra apni ke ki nakhabi koise, etu khabi. Suku ghuribo, bhal biya sob bujibo, Ishwar nishina hobo. Eneka misa kotha koa homoi te manu pra pap hoi jaise. Kuti kha tu kuti hosa kha nohoi. Manu pra Ishwar osor te Adam and Eve pra biya kam kurise. Etu nimite Ishwar khushi pa nai. Etu din pra prithibi te pap tu ahi jaise. Aru etu din pra Ishwar khushi napa laga prithibi pap manu khan ke sal, thousand, thousand, namori kena, Ishwar nishina thakibole bana manu tu, namoribole bana manu tu, pap hua karne, Ishwar moribole bi tai hari dise. Man should die. Man should not live long. Man should die. Tai, he shortened the age, shortened the years of man. Tai kiman sal thakibole banaise, Bible tu record nai. Hoile bi, like the image of God, image of God, Ishwar nishina namori kena thakibole. Heaven te angels moria nohoni tu. Heaven te angels namori tu. Etia bi Ishwar logote mahima glorify kuri kena heaven te Ishwar worship kuri kena thaki ase tu. Etu nishina manu tu banaise. Hoile bi, ei manu pra kotha namana pra pap ahi jaise de. Etu karne etia Jisu Krista kotha tu prithibi tu khatam kuribo. Khatam kuribo. Enika Bible te koi dise. Etu pasate Noah tu, Adam tu Noah generation tu pani para murai dise. Aru generation ahise, kotha namane. Sodom Gomorrah tinte aru jui para julai dise. Short, short para. Aru bi Ishwar kotha namana khan dao para murai dise. Bimar para murai dise. Etu pasate manu ke pap kura tu, pap para manu ke murai bole tu moi morom ase. Etu nimite manu ke namurai bole moi prithibi te savior of the world, prithibi bachai bole ekta savior ekta pathabo koa tu Jisu Krista ahise. Tai ahi kena moi khan nimite cross te murise. Tai laga khun, tai laga mansu, tai ke mihin kuri kena, bhangai kena, khun khilai kena, mari kena, dukh dia para moi khan ke Ishwar para redemption dise. Salvation rasta khurise. Heaven te jabo rasta khurise. Sorgo jabole rasta khurise. Salvation tu di dise. Etia Jisu Krista para dia salvation tu rasta khuli kena ase. Heaven jabole rasta khuli kena ase. Kun tai ke biswas nai, Old Testament nishina pani para namuribo, mahamari para namuribo, dao para namuribo. Hoile bi hell etu para muribo koi kena tai ekta token, covenant ekta Noah ke dia tu rainbow. Etu rainbow dise, ketia rainbow thakibo, apni moi hodai yad kuribi. Moi laga promise, covenant tu yad kuribi de, koi kena rainbow dise. Etu rainbow te Ishwar para sign ekta dangor dia tu. Aji din para Noah, Abraham, Adam tu Noah tak tu pani para murise. Hoile bi, etia para pani para namuribo. Kun Ishwar ke biswas nai, kun Ishwar ke naloi, tai khan tu hell te julaibo. Hell para muribo koa tu, etia bi moi khan etu Bible te pai ase. Bible te koise, "Heaven and earth shall pass away, but my word will by no means pass away." Matthew chapter 24:35, and Mark chapter 13:31 te koi ase. Heaven, Ishwar para bana akas, stars, moon, sun, aro akas thaka tu harai jabo. Prithibi bi ek din Jisu Krista laga homoi punchile jui para khai dibo. 2 Peter 5 verse 10 te koi ase. Etu prithibi tu hodai nimite nohoi. Etu prithibi te Adam bana din para kiman sal, kiman generation thakibo, Ishwar para tai appointed kuri kena, fix kuri kena rakhi ase. Ketia khatam kuribo manu para najane. Manu para kobo napare, discover kuribo napare. Scientist para alag alag discover, invent kuri kena koile bi Ishwar laga kam, Ishwar laga kotha para ki koi kena Bible te ase, manu para, scientist khan para bi etu proof kuribo napare, discover kuribo napare. Olai bole etu ase, pick up kuri kena kobo napare. Kile mane Isor para ki din te, ki saal te, ki generation te prithibi aro akas toh par kuri dibo. Etu dangor din ase de. Isor Krista laga din, Jehovah laga last hour ketia pongchibo, tate dangor asurit. Prithibi sob para bhoi kuribole, the day of the wrath of God, the terrible days of God, within an hour, it shall become true, according to the Bible spoken. Etu khabole, etu ahibole ase. Etu nimite, brothers and sisters from Nagaland, aru bahar manu para, India para, alag alag country para, Nagaland te ahi kena thaka manu khan kiman ase. Ahibi moi khan, etia tu Jisu logote biswas kuribo. Apni worship kuri thaka Bhagavan, idols, handmade God, man-made God, man-made story sari dibi. Hoilebi Bible kuntu Isor kotha ase, Bible kuntu hosa ase, sorgor sansar bana, apuni bana, moi bana Prabhu, the living word of God, righteous word of God, which shall be heaven or revealed one day in the days of the Lord's day, in the days of the Lord's word have spoken. Isor kotha koa nishina olai bole ase. Etia tai laga din pongchile prithibi khotom hobole ase. Moi khan etia prithibi te ki ki ghor banai thakile bi, ki ki thakile bi, etu bi sob sari kena jabole ase. Bible te Revelation chapter tate ase, Revelation chapter 6, verse 14, 15. Aru Isaiah chapter 51 verse 6 saile bi, prithibi te thaka khan tu ki ki thakile bi smoke nishina, bishi dangor Isor laga din ahile sob par kuri jabo. Heaven bi roll kuri kena nathakia nishina hoi jabo. Sob jai jabo. Aru 2 Peter 3 verse 10 te koa nishina, prithibi tu jui para khai dibo. Hoilebi Bible ekta te Isor kotha laga ketia bi khotom nohobole. Isor laga heaven tu hoile ketia bi nacharibole ase. New heaven, 2 Peter 3 verse 13. New heaven, etu tu moi khan rukhi thaka ek din log pabole ase. Brothers and sisters, etia moi khan thaka prithibi sansar tu na harai jabo. Moi khan chari kena jabo. Moi khan jabole ekta nutun jaga ase. New heaven, New Jerusalem. Kor Isor para moi khan ke banai kena ase. Tate moi khan sai ase. Bible sabi, God's kingdom never end. We look for new heaven. 2 Peter 3:13. 2 Peter 3:13. Isor para moi khan ke heaven ekta kon para bi natheka, kon para bi najania jaga banai kena ase. Tate ek din moi khan jabole ase. Ahibi, moi khan etia tu na papi rasta charibo, papi kam charibo, pap laga rasta charibi. Young and old, apni likha pura manu hobi, dhun manu hobi, garib manu hobi, Ishwar ke bisaribi, Ishwar ke matibi, Ishwar osor te ahi jabi. Etia Ishwar laga kotha tu ki hoise, ekta ekta, aste aste, generation to generation, month, years, generation, kenika par hoi ase. Etia tu Jisu Krista hosa prithibi te ahibole homoi punchi jaise. Brothers and sisters in Christ, etia moi khan ghumai bole homoi nohoi. Aji hoi kena moi khan prithibi niyom te, prithibi laga khushi te time philai kena, Isor najani kena harai kena thakibole homoi nohoi. Ahibi church te. Church phota hoi kena, apni nimite tate long bench banai kena ase. Apni ahi kena church te bohibole jaga ase. Tate apni bohi kena, ahi kena Isor kotha huni huni kena salvation sorgot jabole rasta ase. Etia moi khan laga church te kiman bench banai kena ase, chair hali kena ase. Etu tu apni sorgot jabo karne, tate ahi kena Isor kotha hunibo karne, apni nimite church te seat ase. Church gate tu, gate of the holy church, etu tu sorgot jabo karne ekta matlab ase, ekta significant ase. Etu nimite church te naja kena nathakibi, prayer home te jabi, church te jabi, pratna kuribi, Bible puribi, Isor kotha hunibole bishi koshish kuribi, Isor kotha hunibole bishi mon dibi. Mon tan hoi kena, alsi hoi kena, prithibi niyom te, prithibi kam te moi khan harai kena nathakibo. Brothers and sisters in Christ, ekbar bhabi sabi, apni kot jai ase, ki kuri ase, fojor pra sham tak, din rat kiman bala bali time tu jai jai ase. Moi khan laga homoi enika jai ase. Isor pra moi khan ke ek din mati bole Bible te ase. Chor nishina Jisu Krista tu ahibole ase. Kon pra bi najane. Etia tu Isor kotha hunibole bishi mon dibi de. Jua kali laga, jua sal laga, Isor icha nathaka, Isor khushi napa, kiba pap rasta te, pap kam kuri kena thakile, hey, Jisu Krista laga manu khan, Isor ke bisari kena, map mangi kena, pap swikar kuri kena, Isor ke bisaribi. Pastor osor te jabi, Reverend osor te jabi, prayer home te jabi, fasting kuribi, Isor ke map mangibi. Aji pra, itu sal pra, moi laga jiban tu, moi laga life tu, moi laga time tu, prithibi niyom te, prithibi khushi te nathakibo. Hodai Bible puribi. Bible puribi. Isor ke prarthana kuribi. Baba Jehovah, moi galti manu, moi pap manu, moi nibukcha manu. Hallelujah. Hallelujah. Moi nisina papi manu. Moi nisina komjor manu. Moi nisina letra manu. Apni Bible te Isaiah 1:18 te koa nisina, ahibi moi osor te, moi ke kobi, moi logot bahas kuribi, charcha kuribi, aru apni laga pap tu bishi lal, lal thakile bi moi boga snow nisina, wool nisina sapha banai dibo koa tu Prabhu Isor apni ase. Moi laga pap map kuri dibi, sapha kuri dibi. Baba Jehovah, moi prithibi te apni pathaise, aru moi ahi kena khushi pra thaki ase. Moi prithibi te thaka tu sobse bhal tu apni laga nam, apni laga kotha khushi pai. Hoile bi moi Baba Jehovah, apni icha nisina ketia bi koribo para nai. Kiman sal moi prithibi te jonom hoi kena hoise, bishi pap kam kurise, kotha namana hoise. Moi nakhabole khai kena, najabole rasta te jai kena, nakuribole kuri kena thakise. Jhagara kura, manu ke suku jura, biya kam kura, mudu ghor, jor laga rasta, andhera rasta te jai thakise Baba, map kuribi, koina. So, manu bi itya tu nijor laga pap tu Isu ke map mangi kena, Isu logot ahi jabi. Oh, Christian manu khan. Sundur hoile bi, ugly hoile bi, kala boga hoile bi, kharab dhun manu hoile bi, Isor pra sob ke eke morom ase. God love equal. Equally, eke nisina Isor moi khan ke morom kuri. Alsi nohobi, deri nohobi, ghumai nathakibi, time waste nokuribi, Isor laga homoi Isu ke dibi. Apni laga jiban search out in kura apni kiman thake, Isor ke thanks dibi. Aji Jisu Krista laga homoi tu bishi jaldi ahi ase. Akas aru sansar tu harai jabo. Prithibi te thaka sob harai jabo. Ek din Kingdom of God, itu hi hodai thakibole Bible te koi ase. Etu new heaven kot te moi jabole rukhi ase? Etu tu Ishwar ke thik para biswas kura manu khan para pap map mangi kena, atma te sapha hoi kena, hodai Isor ke rukhi thaka manu para he sorgo jabole ase. Manu manu ke, oh, sathi bhai khan ke, sathi bhai bilak, apuni osor thaka manu khan, koto hoile bi, kunba manu ke apuni biya pai ase naki? Kunba manu para apuni ke biya kotha koi naki? Biya kam kurise naki? Khushi napa laga ase naki? Tai khan ke maaf kuri dibi. Aru Isor osor jabo karne ekjon ekjon ke maaf kuri kena atma te tayar kuri thakibo de. Praise the Lord, brother in Christ, sister in Christ. Moi apuni laga ghor te ahi kena Isor laga morom tu kobole mon ase. Sorgo te jabole rasta ki ase? Forgiveness, confession of sins, loving each other, serve each other. Isor logot thakibole. Sorgor rasta tu maaf kurile, manu ke maaf kurile, manu ke morom kurile, Isor kotha ke bhoi kurile, Isor bisarile pabo. Seek me early, you will find. Call unto me, I will answer you. Come unto me, I will receive you. Isu para koise. Kon manu para moi khan ke ahibi nokoi. Kon manu para bi moi khan ke maaf kuribo nokoi. Kon manu bi moi khan laga atma bachabo nokoi. Only Jesus call us. Only Jesus waiting for us. Only Jesus is still calling us. Only Jesus will forgive our sins. Only Jesus will open us the way of life, eternity, where we are going to. Isor para moi khan ke hodai tai logot thakibo rasta khuli ase, sorgo rasta. Heaven te ekta jaga moi khan ke banai kena ase. Tate moi khan jabole Isor para mati ase de. Prithibi khushi te iman time waste nokuribi de, brother, sister. Aji moi laga channel te aha khan, hey, moi encourage kuri ase, Bible laga kotha para, "Heaven and earth shall pass away, but my word by no means pass away. All things shall be vanished away. All things shall be destroyed. All the creations of the world shall be burned with fire. But the kingdom of God will be no more pass away, will never end." Bible te koise, etu nimite aji moi khan, Isor para moi khan ke rukia time te, Isor para moi khan laga atma ke namatia age te, bishi deri nohoi kena, papi rasta te himani thakibi. Hey, church te najai kena apuni khushi napai kena, prithibi khushi thaka, alsi thaka charibi. Heaven sabi, look forward. Let us look to new heaven. Let us watch the new heaven. Let us ready our heart to meet with God. Amos te koa nishina, "Prepare to meet your God." Isor laga, Isor log pabole tayari kuribi. Kenika tayar kuribo? Maaf mangi kena, pap swikar kuri kena, Isor laga kotha mani kena, atma te hodai sapha. Isor para moi ke ketia matibo na? Isor logot moi ketia jabo na? Etu prithibi chari kena moi ketia jabo? Moi Isor logot jabo. Moi Isor logot jabo. Enika biswas te thakibo de. Ekjon ekjon ke jhagara kura, mara mari, maaf kuri dibi. Ekjon ekjon ke biya pa thakile maaf kuri dibi. Isor para etu manu khan ke maaf kuribole rukhi ase. Isor para maaf kuri dibi. Ekjon ekjon morom kuribi. Ekjon ekjon ke brotherly love thakibi koise. Prabhu Isor laga naam te moi khan Christian manu khan kiman apuni family te baba para loi kena bacha khan kiman ase, kun bi muribole rasta te, narak rasta te, Satan para koa kotha, Satan para thekai dia, Satan para mali matia jaga te najabi. Etia Jisu Krista bisari kena ahibi. Kali laga, jua din laga rasta purana chari dibi. Come, let us walk the right path of the Lord. Come, let us move towards heaven. Let us leave the worldly pleasure. Let us move towards heaven. Let us watch our heart to meet God. Let us ready our heart to meet King Jesus. He is coming to receive us. The time is very near, brothers and sisters. Be not lazy. Be not waste your time unnecessarily without knowing God, without going church, without hearing the word of God. Do not waste your time. This is the end time for every souls of life. The Lord is coming very soon. The Lord is coming very soon. Isor ahi ase. Ahibi, church te ahibi. Isor kotha hunibi. Atma te tayari kuribi. Kandi kena pap sikar kurina, mon bhangai kena Isor ke matibi. Apuni sundur manu ase naki? Dhon manu ase naki? Isor pra etu eku nokoi. Garib manu ase naki? Eku nathaka manu ase naki? Isor pra etu nokoi. Apuni laga mon, your heart, your soul, Isor morom kuri ase. Ahibi, jaldi Isor logot moi khan jai jabo. Prithibi chari kena jaile moi khan jabole jaga bishi sundur, hodai khushi thakibole jaga ase. Isor pra apuni ke free mati ase. Sorgot jabo karne poisa namange. Sorgot jabo karne moi khan ke poisa namange. Sorgot jabo karne moi khan prithibi laga saman eku nalage. Isor apuni laga atma, apuni laga mon, your heart, etu hi lagi ase de. Brother, sister, poisa karne chinta nokoribi. Prithibi saman tu poisa para kinibo. Prithibi kam tu poisa para kinibo. Hoilebi kingdom of heaven tu biswas para lobo. Biswas para lobo. Manu ke maaf kora khan para lobo. Pabo de, koi kena Bible te ase de. Etu nimite moi bishi time loi kena Bible bishi nokoile bi, prithibi sansar sob par kuri jabo. Heaven bi roll kuri kena jai jabo, harai jabo. Prithibi sansar sob jui para harai jabo, khai dibo, burn kuri dibo, vanish away, diminish hoi jabo. Hoilebi heaven tu stable, etu ketia bi nacharibo. Isor laga kingdom tu hodai thakibo. Tate moi khan thakibole Isor para mati ase de. Ahibi, Isor logot jabo. Ahibi, papi rasta charibi. Ahibi, manu ke maaf kuri dibi. Ahibi, church te Isor kotha hunibole, salvation kotha hunibole, heaven laga kotha hunibole, khobor notun, atma kotha, jinda kotha, life eternal giving word of God hunibole ahibi de, koi kena. Moi komjor manu hoilebi, moi khan Naga manu kiman brothers and sisters ase, sob laga ghor te ahibo napara para, moi laga channel te Christian manu khan ke aji pra, etu sal pra, apni laga atma, mon sob change kuri kena, Isor logote jai kena, prithibi te chari kena jaile Isor logot jabole, heaven punchibole, atma te tayari kuribole ahibi. Prithibi te himani sabi, prithibi phale najabi, prithibi khushi charibi, apni laga sob saman charibi. Apni laga mon notun Isor pra loi jabole, Isor pra rukhi ase, apni ke mati ase, apni jaldi ahibi. Come, let us come before the Lord. Seek the Lord in due time. Come before Him and let us confess our sins and receive the forgiveness of sin to inherit the kingdom of God. Isor kotha hunia, koa hunia, sob bless kuribi. All Naga people, Christian families, brothers and sisters, God bless you all who hear this message. Amen. God bless you. God bless you.